Hello, viewers. Aji bosti thaka bi bishi arji hoi. Etu para moi la sathi moi jun yate nodi te ahi kena ase. Olop enjoy kuribo. Olop hoile bi moi khata straight kuri kena ahibo. Sai thakibi. Pabo na nai? Yate pura ekjon ase. Pani kheti te aha. Etu tina bonai na lagai kena ase, etu pura para. Oh, eman chutu. Etu ase naki? Oh, etu ase. KL Junior ke support kuri thaki de. Toi khan bi kon kon sai ase. Age te support kuri thaka nisna support kuri thakibi. To moi khan village te thaka tu etu enjoyment ase. Moi khan lifestyle dikhai di thakibo. Busy hoi jai de etu. Paise? Pai ase de, aji. Khai dibo. Last tak sai thakibi, skip nokuri kena. Kiman pabo aro last te dikhai dibo. Moikhan fight kha tak dikhai dibo. Tobu la kotha para tu etu ke potang sao ena koi de. China ase, China. Tobu nohoi to. China. Hoise, etia toh kheti ghor punchise. Bhat khai kena ghor jabo. Mas bi imane paise de. Etu paise. Tasty hobo local mas toh. Etia cha khai ase. Cha kha piche de etu thik banabo. Banai kena etu khai kena ghor jabo. Tinjun karne toh kafi ase etu. Hoi. Thik banabi de. Nimok mircha thik thalibi. Hoi jabo. Yate bi pakai ase. Yate bi ase. Hoile bi age te pa tu yate pakai ase. Aru etu tu etia la lua la ase, pa la. Age te koa nisna, etia tu sabji khan bi sob banai loise. Kha shuru kuribo, aru fish tu eman paise. Aru etu tu Mising la pata tu ase. Flower tu nohoi. Kha jat ase. Etu la naam tu najane de. Bishi taste ase. Naga laga favorite ase. Moikhan sob jane na ase. Ki ase? Naga manu la favorite ase. Chutney lo dali na. Soup ase. Soup ase. Fish la. Aru etu mimi aru dhania mix kuri na chutney kura. Etu ki ase? Etu anda boil kura la, etu phutta la. Acha, acha. Kha shuru kuribo. Etu pas tenga ase. Etu anda. Tijun de eneka sindur dikhi ase de, olai ase de. Moi upai nai. Cameraman hoi jaise. Thik khabi. Khai thakibo, camera loi thakibi. Dikhai dise. Pa nai koile bi, napaile bi, dikhai dibo koa nisna. Kha eta shuru hoise. Eman para ending kuri dibo de, video tu. Gari bosong adam de bhal hobo de.